Bienvenidos a Metabolismo TV, tu fuente de información correcta sobre el metabolismo y la salud. Tos seca persistente. Yo soy Frank Suárez, especialista en obesidad y metabolismo, y quiero compartir contigo información científica que nos ayude a entender algunos remedios naturales que pueden utilizarse para ayudar a sanar, a subsanar una tos seca persistente. Te enseño por acá. Cuando hay una tos seca persistente, estamos hablando de una tos que no tiene flema y se le llama persistente cuando dura 3 o más semanas. O sea que 3 o más semanas de una tos seca, pues una tos seca persistente, ¿no? Bastante característica de las infecciones virales, de las infecciones de virus y demás, ¿no? En este caso voy a compartir con ustedes una información que ha salido de unos estudios científicos que relacionan dos remedios naturales que se usan juntos, y ya se lo explico ahora. Uno de ellos es la miel y el otro es el café. Y ambos de estos se utilizan para sanar o acortar el periodo de aflicción de una tos seca persistente. Voy un momentito a la pizarra. Me llamó la atención esta información porque salió de un estudio científico donde se estaban comparando un medicamento bien conocido contra dos remedios naturales, que en este caso era la miel y el café, ¿no? Esto se trató de una investigación que se hizo basada en una tos seca persistente y tenían un total de 97 pacientes. El estudio se titula así: la miel más el café versus el esteroide sistémico. Un esteroide sistémico es como decir cortisona, como decir prednisona. Es una forma de un antiinflamatorio médico, ¿no? Así que es la miel más el café versus un esteroide sistémico en el tratamiento de una tos persistente post-infección. Este estudio lo dirigió el doctor Raesi y su grupo en el 2013. Me pareció interesante porque eran 97 pacientes adultos y lo dividieron en dos grupos, más o menos mitad y mitad. Y eran de los 97 pacientes adultos, a un grupo le daban miel y café, que le voy a decir ahora cómo se hace. Y al otro grupo solamente prednisona. Prednisona es lo que llaman un glucocorticosteroide, que quiere decir una forma de cortisona. Es el medicamento más utilizado para los ataques de asma, para la inflamación, para cualquier cosa que esté inflamada. Pero es un medicamento que tiene efectos secundarios, que puede hacer daño a los riñones y todo ese tipo de cosas. Lo que encontraron fue lo siguiente: el grupo que estuvo recibiendo miel con café, en una semana, usando una dosis de miel con café, había reducido la tos 90%. El grupo que estaba usando la prednisona, en una semana, la misma semana, había reducido la tos 20%. O sea que se veía que era mucho más efectivo la combinación de miel más café. Ahora, ¿cómo se combina? Pues toman, por ejemplo, 4 cucharadas de miel más 4 cucharadas de café. Café colado, ¿no? Cuando las mezcla tiene 8 cucharadas. La dosis que estaban usando en este estudio, si usted lee inglés y busca en internet y encuentra este estudio, va a ver que la dosis que estaban usando era una dosis de 1 cucharada cada 8 horas. La dosis que se usó en este estudio era 1 cucharada cada 8 horas. Quiere decir que en un día completo usaban 3 cucharadas. Pero es 3 cucharadas que era mitad miel, mitad café. Interesantemente, eso cortó la tos en una semana un 90%. La realidad es que funciona espectacularmente bien para manejar una tos seca persistente. No le estoy diciendo con esto
que nos vamos a meter en el campo de los doctores, solamente estoy compartiendo con ustedes una información educacional que tiene que ver con el efecto que tiene la miel y el café sobre una tos seca persistente. Me pareció genial como para compartirlo, y lo puedo entender porque la miel, sobre todo cuando estamos usando miel cruda, la miel cruda, que es una miel que nunca ha sido sobrecalentada, que es lo que le mata a la flora interna a la miel, es muy efectiva. O sea, la miel que no es industrial, la que no ha sido sobrecalentada, que no ha sido industrializada, esa miel tiene unas propiedades muy medicinales. El café, se sabe, por estudios que se han hecho, que tiene efectos muy positivos sobre las personas que tienen asma, porque el café mejora la circulación. Y mejora la circulación y para los asmáticos pues le viene muy bien. Así que cuando tú mezclas dos cosas que tienen efectos probados saludables sobre la garganta, sobre la tos, pues tienes el efecto combinado de ambas. Así que miel más café, una cucharada cada 8 horas, funciona mejor que el medicamento que se llama prednisona. Pues, y esto se los comento porque la verdad siempre triunfa.